sepiring na kotor bueno mo. Nih, idahan na habis. Sa diro nakikulalab. Nalala maraho di lapoy, malay maraho di si. Yalako malaw tugon ni ba? Maruwa ra pesen si dulu mo. Dang boro pe mula tu lapa. Law lang besi werek ko. Nah, yon, alo nang bemulak ko dah. Ingat, unang bemulak. Oma, puasa oma saya muruk tu bapai. Di Palawa oma muse bapak sajaban. Dan pola koron lu jol ma somoni di Jabon. Pola na di lapoy ro kare jona, mar juji, mar mito. Lo mo ma di luar ngoni. Dan pola koron lu di Jabon. So hadi ra ro terong di Jabon. Aru sude. Gabe di dianan bapak yang modo. Mau wesi barok male sonong gororo pe manaruhan si pangano atau gijangari dan biru na ngamat torlaw lalap sono mata hebo lo ama mesti terpakai wala manaro si pangano do disuruh ipirang marnaro dia mana yang sakko ton naingon iputa malu na mangulong pe maro lalak maradi lape paju padok dongan nak mga tanan na juloy ang benok ko mangula inna kaya baru mangula hatoban bagian adigan natin ang muwa mataw tanggungan nga taba Bah, ngano jara ho ate kasian. nung nga ba? Mana di majo? So gijangari mo horopang ato mo siya naro mali. Mau si baba. Diba, sa to oti tes mo. Nah, pesoni ini majo atau mau si ba? Maleyaw ba? Sa piring na kotor bueno mo. Nih, idahan na habis. Sa diro nakikulalab. Nalala maraho di lapoy, malay maraho di si. Yalako malaw tugon ni ba? Kejam na yung pang neripo do iba manangaro po tiba di si. Dang malay ba dang mauwas. Tu lo mama sutar pakai ho. Sudah jol mama tani halak mula-ulaw do. Para suma 5 dolak ko na malasan. Mga mayam modom di lampo. Beres sudah. Nasonod do nakinini. Pas nakinuro tu son manaro di danon. Peta berekot kadung aku mama ilapoy lagi markartu. Gila do markartu stok. Baru di pesak kali kima huwerang Indomie, pakin Indomie tolo. Tak kapereng-pereng aw. Tangar kepek kuning manuhor. Ujalo main Indomie ni dong kisotik. Alah pangido sotik la otik kimuse meleyan. Gibila walang midhamon nakid disi. Jala bagi-bagi do katulong akki. Do talaki mga langit damon. Ala ni di. Gabi mana di sari hukko daripada aw. Aw ngalo jam mula-ulaw. Nih. Nah di homong. Binote na masuk mo.
Halak nga lo jam mulaw-law. Dakwat tu si beho ba mang sungod dia adigan na beho mu ba. Tanggungan nga lataba. Go pengeluaran. Bolo sa sungod nilo mga modem di Jawan. Dakwat tu si beho bolo sungod non. Iba nga lo jam mulaw-law. Buhana mo. Ngaci bebayar rohani pada jauki. Tahi. Nama ulat tahi pobok kupangan hakon. Soalnya tulapo. Baju patulungan. Manari hondong aku asik malu. Ale maniru pada jabuku dang bui. Kamu ba nama ba? Dang bui songot terus. Puri pudo tabu-tabu sonon huwer nga kadung akihlo na marme manginang-inang karijuna kadung aku amamay. Tulapo terus. Tapi na suhuto tapi mas ungudi hacik nuruhani akka parijabune. Songono mara. Songon na dihilangan ni parijabukon. Marhuro pe mulak ko. Ilapoy mo terus. Narang mo pe mak ke benda mulak ko. Amali yaw. Ama kamu baju daku jo. Tabo na ho. Sadari ako dilapo maleho mulak. Ning beno mo sidham. Lama ho bo idham. Wala nga dong be siloppa, wala nga dong be luluwi la wala ngom. Nang mong kisari honok ko sadari ho dilapo ako. Masih terus song nito si muruk-muruk ko. Nasubuhi beno mo bidah aku be. Dang nasuboy beno ko idham. Sadari manipatto di lapuan. Maleho roho man ning beno ko masidham. Tabo mo. Sa pala di lapoy mo terus. Unang be mulak ko sa Jabon. Bodo ratu dak ko suri ak karek dan ako. Beres de beno ko sudi. Dagkay peduli ako jalma di Jabon. Lama wala ka nga dungami. Marju si marmi itu marungam. Lama dong mi wala ko mabuid hamo. Lama tu lapa. Loh. Maru ada pesel si dulu. Dan baru pe mula tu lapa. Lang besi huwere ko. Nah. Yon, ale unang bimulak ko dah. Ingat, unang bimulak. Di Palawa mamuse bapak sejabon. Dan pula perlu jual ma somoni di Jabon. Pula na di lapoy ro kare jona, marjuji, marmito. Lo mama di luar ini. Dan pula perlu ro di Jabon. So hadir ro terong di Jabon. Harus sudah. Gabe di dianan bapak modo. Lo mama di lapoy ini. Dan pula perlu jual ma somoni mulat di Jabon. Jadi yang mana anan mo dan bapak kine ngaboringinon ulului majo bapak kiba